Инсаф Габдуллинлы вӧралан понъяс — медбур ёртъяс. Аслас олӧм чӧжыс кыйис 30 ошкыс. Ветлӧ век ӧтнас, кык-нёль понкӧд. Начинаешь искать по приметам. Видзӧдан кок туйяс либӧ кодкӧ кӧнкӧ аддзывлӧма, увъяс серти видзӧдан, но унджыксӧ вӧчӧны понъяс. Курок вылӧ личкынытӧ кокни. Юрий Узунян кыйсьӧ пӧткаяс вылӧ, сылӧн кык карельскӧй лайка. Видзны найӧс абу сьӧкыд. Главное, чтоб в сухости было, чтоб сухо было в вольере. Медым вольерын кос вӧлі, пон чомйын кос турун. Найӧ велалӧмаӧсь весиг 50 градус минуса дырйи оз повны. Керкаын налы жар. Вӧралан понъяслысь выставка быд во котыртлӧ Сосногорскысь вӧралан обществоӧн юрнуӧдысь Александр Аницкевич. Волывлӧ 50 гӧгӧр морт, таво локтіс этшаджык. Нёль кукаяслӧн кӧзяинъяс унджыкыс мунісны дачаясӧ, а коді воис, унджыкыслӧн лайкаяс. В Коми породы в основном лайки. Коми пӧрӧдаяс лайкаяс, русско-европейскаяс, рытыв сибирсаяс, карело-финскаяс, эмӧсь и гончӧйяс, сідзжӧ некымын пӧрӧда. Эмӧсь и сідз шусяна легавӧйяс, спаниельяс, таксаяс. Понъясӧс донъялӧны экспертъяс Сосногорск, Ухта да Сыктывкарысь. Наталья Карху татшӧм выставка вылын абу нин медводдзаысь, донъялӧ понъяслысь пӧрӧда. По экстерьеру, по внешним данным, насколько она соответствует стандарту. Видзӧдам экстерьер, ортсысӧ, лӧсялӧ оз стандартлы, кутшӧм сылӧн понпияныс. Эксперт шуӧ, быд понмӧс колӧ видзны кывкутӧмӧн, медводз туявны пӧрӧдасӧ, кутшӧм тӧждлун сылы ковмас. Охотничью собаку грешно держать просто для себя. Вӧралан понмӧс оз ков видзны гортын, сылы колӧ вӧр, ыбъяс, котравны. Буретш сы вылӧ, мый вӧсна пӧрӧдасӧ лӧсьӧдісны вӧравны, кыйсьыны. Гӧна конкурсантъясӧс наградитісны медальясӧн, сетісны колана документъяс. Найӧ ковмасны понлысь рӧдвужсӧ лӧсьӧдӧм могысь.